Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы». Медицина хеҙмәткәрҙәре үткән йылға йомғаҡ яһаны. Демографик күрһәткестәр, һаулыҡ өлкәһендә булған пландар һәм эпидемиологик хәл тураһында беҙҙең киләһе сюжетта. Медицина советында һаулыҡ өлкәһе хеҙмәткәрҙәре үткән йылға йомғаҡ яһаны. Совет ултырышында надзор органдар, Көйөргәҙе районы хакимиәте вәкилдәре, ҡала округы советы депутаттары ҡатнашты. Демографик хәлгә килгәндә, үткән йылы тыуым кимәле артыуы күҙәтелә. Шул уҡ ваҡытта үлем кимәле лә арта. Үлемдең төп сәбәбе — ҡан системаһы ауырыуҙары, икенсе урында — ҡартлыҡ, һуңынан яман шеш барлыҡҡа килеү осраҡтары һәм тышҡы сәбәптәр. В 2015 году в городе Кумертау родилось 813 детей, в 2016 году 822 ребенка. Умерло за 2015 год 881 человек, в 2016 году 908 человек. Убыль населения составила в 2015 68, естественный убыль, а в 2016 году 86 человек. Шулай уҡ диспансеризация һөҙөмтәләре атала, техника, ҡоролмалар һатып алыу һәм ремонт башҡарыу тураһында мәғлүмәт бирелә. Отремонтированы и открыты процедурные кабинеты в поселке Питки, в микрорайоне Восточном. Проведен ремонт в детской поликлинике, в терапевтическом корпусе отремонтирован первое и второе терапевтическое отделение. Был получен в прошлом году новый автомобиль скорой помощи. Улучшен и проведен ремонт в клинико-диагностическом отделении. С 1 апреля открыт дневной стационар по психотерапии. Күмертау ҡалаһында эпидемиологик хәл имен булараҡ баһалана. Бының тураһында Роспотребнадзор территориаль бүлегенең етәксеһе Рафаэл Ибатуллин хәбәр итте. Шулай ҙа ҡайһы бер инфекция һәм паразитар ауырыуҙар буйынса үҫеш күҙәтелә. У нас, за исключением острых кишечных инфекций неясной этиологии, превышение составляет в три раза, сальмонеллезы два раза. С каждым годом у нас растет ВИЧ-инфекции так по городу Кумертау, так и по Куюргазинскому району. Значит, у нас поднимает паразитарные заболевания, это аскаридоз, лямблиоз, значит, токсокароз, эхинококкоз. Если вот последние два заболевания, они по сравнению с прошлым годом превышают в 6-7 раз. Но это 6-7 раз, потому что если в прошлые года были единичные случаи, сейчас уже их примерно 6-7 случаев. Был үтә лә хәүефле ауырыуҙар, шуға медицина хеҙмәткәрҙәренең бурысы уларҙы үҙ ваҡытында асыҡлап, тейешле эпидемияға ҡаршы саралар үткәреү, тип билдәләне Рафаил Ибатуллин. Шулай уҡ ул ҡалала прививка кампанияһы нисек үтеүе, дауахана бүлектәрендә үткәрелгән тикшереүҙәр һөҙөмтәһе тураһында һүҙ алып барҙы. Үткән йылға йомғаҡ яһап, дауахананың баш табибы Олег Астахов медицина хеҙмәткәрҙәренә лайыҡлы эштәре өсөн рәхмәт белдерҙе. Һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә ғәҙәттән тыш хәлдәр булмай. Аҡ халатлы кешеләр алдарында торған бар бурысты тулы кимәлдә үтәй. Эштең ыңғай күрһәткесен халыҡ араһында үткәрелгән социологик тикшереү ҙә күрһәтә. Мы усилили обратную связь вот в конце 2016 года и ввели такую штуку, как обзвон пациентов, которые посещали наши городские и районные нашу поликлинику. 95% положительных отзывов. 95%. Нам с вами, я знаю, в России считается хорошим показатель 30%. Ағымдағы йылға килгәндә өҫтөн бурыстар билдәләнә. Ул да булһа түләүле хеҙмәттәр системаһын үҫтереү, медицина хеҙмәткәрҙәренең квалификацияһын күтәреүҙе дауам итеү, учреждениеларҙың матди-техник базаһын нығытыу. Сығарылыш имтихандары етеп килә. Тимәк, өлкән класс уҡыусылары алдында ниндәй һөнәр һайларға тигән һорау баҫа. Йыл һайын был мәсьәләне хәл итеүҙә уҡыу урындары йәрминкәһе ярҙамға килә. Беҙҙең ижади төркөм талап ителгән һөнәрҙәр тураһында белеште. Үҙ уҡыу йортоңдо күрһәтә белеү эштең яртыһы ғына. Уҡыусыларҙы йәлеп итеү үтә лә ҡатмарлы. Бында иң мөһиме йәштәрҙә ҡыҙыҡһыныу уятыу. Бөгөнгө уҡыусылар һөнәр һайлауға етди килә. Кем булырға һәм ҡайҙа уҡырға барырға? Был һорауға яуап алыу өсөн уҡыу урындары йәрминкәһе ярҙам итә. Ул ошо көндәрҙә балалар ижад үҙәгендә үтте. Был изге йолаға әүерелгән сара өлкән класс уҡыусыларын йыйҙы. То есть здесь они знакомят с теми профессиями и специальностями, которыми они могут получить в нашем городе. И задача, чтобы обеспечить подготовку кадров именно силами учебных заведений в нашем городе. А в нашем городе вполне достаточно. Есть и учебные заведения, которые готовят рабочие профессии. Есть учебные заведения, которые готовят специалистов со средним профессиональным образованием. Есть учебные заведения, которые готовят специалистов с высшим учебным заведением. Йәрминкәлә ҡатнашыуға бар уҡыу йорттары ла етди килә. Сағыу стендтарҙа уҡыу йортоноң бар тормошо күрһәтелгән, мәғлүмәт буклеттары әҙерләнгән. Белгестәр һәр кемдең һорауҙарына яуап бирә. Уҡыусылар ҙур һайлау алдында тора. Кумертауский филиал Оренбургского государственного университета традиционно принимает участие в подобных мероприятиях. Мы готовим специалистов по техническим направлениям подготовки в отрасли энергетика, строительства, эксплуатации транспортно-технологических машин и комплексов, а также по экономическим профилям подготовки. Һөнәр һайлау өсөн сығарылыш класс уҡыусыларына әҙ ваҡыт ҡала. Ниндәй уҡыу йортона барырға һәм ниндәй һөнәр һайларға икәнлеген кемдәрҙер хәл иткән. Уҡыусылар менән осрашыуға эш биреүселәр ҙә килә. Күмертау авиация производство предприятие вәкилдәре заводта талап ителгән һөнәрҙәр тураһында һөйләне. Предприятие УГАТУ менән тығыҙ хеҙмәттәшлек алып бара. Студенттар предприятиела практика үтә, артабан эшкә киләләр. Аҙаҡҡы ваҡыт бында башҡа уҡыу йорттарынан да киләләр. Конечно, наше профильное учебное заведение – это УГАТУ, но тем не менее у нас большой процент выпускников ежегодно трудоустраивается из Оренбургского государственного университета, и из других университетов и средних профильных образовательных учреждений города и республики. Һайлау яһарға ауырлыҡ кисергән йәштәргә белгестәр тест үткәрә һәм ҡайһы йүнәлештә һөнәр үҙләштерергә икәнлегендә ярҙам итте. Уҡыу йорттарына инеү өсөн ниндәй фәндәрҙән белемде нығытыу кәрәклеге буйынса ла кәңәштәр бирелде. Баланы ниндәй түңәрәккә бирергә? Был һорау һәр ата-әсәйҙе борсой. Яуапты балалар ижад үҙәгендә табып була. Мәктәптән һуң бала ниҙәр менән шөғөлләнә ала? Быны беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Йыл һайын балалар ижад үҙәге өҫтәмә белем биреү өсөн түңәрәктәргә балалар йыя. Учреждениеның бурыстары үҙгәрешһеҙ ҡала. Ул да булһа балаларҙың буш ваҡытында мәшғүллеген ойоштороу, балаларҙың ижади үҫеше өсөн шарттар булдырыу, сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалау, һәр баланың һәләттәрен асыҡлау. Өҫтәмә белем биреү төрлө йүнәлештәрҙә күрһәтелгән. Һәр бала һәләттәре һәм теләге буйынса түңәрәк һайлай ала. Бер нисә урында шөғөлләнеүселәр ҙә бар. Каждый ребенок, конечно, из одного кружка переходит в другой. Некоторые занимаются и в двух, и в трех кружках, секциях, как говорится, и в результате находят себя в какой-то и принимают участие, как говорится, с каждым годом у нас вот по нашим итогам работы видно, что увеличилось участие детей как в республиканских, участие детей в республиканских конкурсах, во всероссийских, даже в международных конкурсах. Йыл һайын балалар ижад үҙәгенең етәкселәре һәм педагогтары үҙ эшмәкәрлегендә яңы алымдар ҡуллана. Шулай быйыл яңы секция барлыҡҡа килә – черлидинг. Бында эш быға тиклем булмай. Быйыл иһә педагогтар республика турнирҙарында ҡатнашыу өсөн команда әҙерләй. Это достаточно очень яркий вид спорта, который мы решили открыть вместе с директором в стенах Центра детского творчества. Что он в себе сочетает? Это и парная акробатика, и хореография. Мы затрагиваем все стороны массовости. Мы состоим в Республиканской федерации черлидинга. И уже в апреле надеемся выехать на полноценные соревнования. Черлидинг яңы ғына индерелә килһә, йөҙөү ҡалала үҫешкән спорт төрө. Көн һайын бассейнға 200-ҙән ашыу кеше килә. Бала саҡтан уҡ бында профессиональ йөҙөүселәр асыла. Естественно, это обучение плаванию, видам плавания, которых насчитывается 4, и умению держаться на воде в первую очередь. Плавание – это жизненно необходимый навык. Балалар ижад үҙәгендә сайкл-аэробика ла бар. Уны тағы ла велоаэробика тип атайҙар. Күп өлөшөндә бында ҡыҙҙар шөғөлләнә. Педаль әйләндереү өсөн гүзәл зат вәкилдәре ҙур теләк менән килә. Шулай уҡ бында Йәйғор бейеү студияһы эшләй. Күптән түгел коллектив үҙенең 5 йәшен билдәләне. Йылдан-йыл студияла шөғөлләнергә теләүселәр һаны арта килә. Балалар төрлө бейеүҙәр өйрәнә. Эстрада бейеүҙәренән алып заманса бейеүҙәргә тиклем. Икенсе ҡат бер төркөм һынау ҡулланма ижады менән күрһәтелгән. Был балсыҡтан изделиелар яһау, йомшаҡ уйынсыҡтар, кейем тегеү, компьютер студияһы, макраме, бисерҙан изделиелар башҡарыу. Иң мөһиме, былар барыһы ла бушлай. Көйөргәҙе районында депутаттар советы ултырышы булып үтте. Сессияның төп темаһы хакимиәт башлығының үткән йыл эшмәкәрлеге буйынса отчеты. Райондың социаль-иҡтисади күрһәткестәре тураһында беҙҙең киләһе материалда. Совет ултырышында ауыл биләмәләре башлыҡтары, йәмәғи ойошмалар һәм хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре ҡатнашты. Хөрмәтле ҡунаҡтар иҫәбендә республика башлығы идаралығының урындағы үҙ идаралыҡ органдары менән эш алып барыу бүлеге советнигы Альберт Маликов һәм финанс министры Рида Субханғулова. Көн тәртибендә депутаттар 4 һорау тикшерҙе. Төп тема хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтовтың үткән йыл буйынса отчеты. Дөйөм алғанда райондың социаль-иҡтисади хәле тотороҡло тип билдәләне ул үҙенең докладында. Объем отгруженной продукции собственного производства, работ и услуг составил 1 миллиард 650 миллионов рублей или 100,1% к уровню прошлого года, в том числе промышленной продукции на сумму 538 миллионов рублей. Объем промышленной продукции на душу населения составил 29 696 рублей. За 2016 год в промышленной отрасли наблюдается рост экономики на 15,3%. Индекс промышленного производства 100,1% к соответствующему периоду прошлого года. Күрһәтелгән мәғлүмәткә ярашлы предприятиеларҙа эш хаҡы ла күтәрелә. Иҡтисадтың төп йүнәлештәренең береһе булып, инвестициялар йәлеп итеү ҡала. Үткән йылы инвестициялар күләме 3,5 миллиард һумдан аша. Продолжилось строительство солнечной электростанции в селе Бугульчан Ленинского сельсовета. Введены в эксплуатацию вторые и третьи очереди мощности на 10 мегаватт. Инвестором данного проекта является общество с ограниченной ответственностью «Авилар Солар Технологи». Сумма инвестиций составляет 1 миллиард 61 миллионов рублей. Таким инвестором, как общество с ограниченной ответственностью «Газпром Транс Уфа», с 2006 года ведется ремонт газоперекачивающего оборудования на Кончульском управлении подземного хранения газа. В 2016 году данная работа продолжилась, и сумма инвестиций составила более 1 миллиарда 702 миллиона рублей. Район иҡтисадының төп йүнәлеше һәр ваҡытта ла ауыл хужалығы ҡала, тип билдәләне хакимиәт башлығы үҙенең докладында. За 2016 год объем валовой продукции сельского хозяйства во всех категориях хозяйств составил 3 миллиарда 545 миллионов 700 тысяч рублей или 108% к уровню прошлого года. В истекшем году аграриям района собрано свыше 80 тысяч тонн зерна. Средняя урожайность с уборочной площади составила 14,5 центнеров с гектара. Данный объем зерна обеспечил засыпку семенного материала на 100%, засыпано 11 393 тонны семян, посеяны под урожай 2017 года озимых зерновых на площади 12 тысяч гектаров. Продолжается технологическое обновление сельскохозяйственных предприятий с использованием различных финансовых инструментов. Приобретено различные сельскохозяйственные техники и инвентаря на сумму свыше 95 миллионов рублей. Шәхси хужалыҡтарҙы үҫтереүгә лә ҙур иғтибар бүленә. Шулай, мәҫәлән, ауыл хужалығы йәрминкәләре үткәрелә, ауылдарҙа һөт йыйыла. Докладта район тормошоноң бар яҡтары ла яҡтыртыла. Хеҙмәт баҙарында эшһеҙҙәр һаны кәмеүе күҙәтелә. Бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡҡа ярҙам итеү дауам ителә. 9000-дән ашыу квадрат метр торлаҡ сафҡа индерелә. Белем биреү сифатын күтәреү, мәҙәниәт һәм спорт үҫтереү өсөн күптәр башҡарыла. Әхәт Йәүҙәт улы ағымдағы йылға ҡуйылған бурыстар тураһында ла һүҙ алып барҙы. Был иҫәптә хакимиәт тарафынан экология йылы буйынса саралар планы раҫланған. Граждандар экологик аң кимәлен күтәрергә, бала саҡтан уҡ тәбиғәткә һаҡ ҡараш тәрбиәләргә кәрәк тип билдәләне ул. Сегодня имеется много нерешенных проблем. Это реконструкция очистных сооружений в селе Ермолаево, которые не справляются с возросшим объемом сточных вод от населения и предприятий. На проведение реконструкции необходимо 85,5 миллионов рублей, что является непосильной ношей для местного бюджета. Нами разработана проектно-сметная документация, которая прошла государственную экспертизу. Ведется работа по включению данного объекта в республиканскую адресную инвестиционную программу в проект к 100-летию Башкортостана 100 новых объектов на 2017 год. До сих пор острой остается проблема обращения с твердыми бытовыми отходами. Был бар һорауҙар ҙа хәл ителәсәк, тип билдәләне район башлығы. Һүҙҙе тамамлап, Әхәт Йәүҙәт улы предприятие етәкселәре һәм ауыл биләмәләре башлыҡтарына һөҙөмтәле эштәре өсөн рәхмәт белдерҙе. Урындағы үҙидаралыҡ органдарының эффектив эшен республиканың финанс министры Рида Субханғолова ла билдәләне. То, что вы достигли и заняли первое место по эффективности деятельности органа местного самоуправления, конечно, это большое достижение, это хороший показатель. Этим можно гордиться и нужно гордиться, что вы смогли так вместе достичь таких целей. И самое главное еще, это цель-то еще такая платная, еще и 23 миллиона денег. Самая большая радость еще в этом тоже. Ултырыш барышында депутаттар һәм саҡырылыусылар совет эше тураһында отчет тыңланы. Эске эштәр органдары эшмәкәрлеге менән танышты. Совет ултырышы шатлыҡлы ваҡиғала тамамланды. 80 йәшлек юбилей айҡанлы ҡотлауҙарҙы республиканың атҡаҙанған урман хужалығы хеҙмәткәре Дмитрий Михайлович Краснов ҡабул итте. Ул бөгөн булһа әүҙем. Йәмәғәт эшмәкәрлеген дауам итә һәм тыуған еренә хеҙмәт итә. Администрация муниципального района Куюргазинский район Республики Башкортостан выражает вам сердечную благодарность за весомый вклад в развитие лесничества Куюргазинского района, за активное участие в работе Совета ветеранов и общественной жизни муниципального района. Был көндө шулай уҡ тағы ла бер юбиляр Зәк-Ишмәт ауылы советы башлығы Рәжәп Абдуллин да ҡотлауҙар ҡабул итте. Искренне желаем вам крепкого здоровья, счастливого долголетия, неиссякаемой энергии и бодрости духа, семейного благополучия, дальнейших успехов во всех делах и начинаниях. Юбилярҙарға иҫтәлекле бүләктәр һәм рәхмәт хаттары тапшырылды. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.